Jotono lamsogo ani Y Kokborok Story channel o. O video wngkha, mo wngkha je ani sak baithangni react video, mane story no hinmano ta. Tangwi hinkhe khoroksa bwrwino ang nugwi aswk khe hamjagwi thangkha, hwnkhe ang bo bai biyang twi nugwi aswk khe ang bono hamjagwi ang biyang twi line kubulwi bo bai ang aswk hamjak laikha, abono kisasa je ani story no short khlai saima laini hwnkhe norok puila ni simi paithak jora nai tongdi joto bujinai. Puila swkang ang bongni ayango lama DCB ha warwi tongo, hwnkhe ang ah jagano bongni ayango lama ha warma digi, mane ang gari nai tongo ta DCB ha warmani. Aphuru no bo phai rio, haiphano ang aphuru bono nugwi rikha, ah jaga ang bono aswk chajagwi thangkha ta, aswk crush wngwi thangkha. Aphuru no ang bono propose khlainai hinwi ang bono bwkhao chongwi paikha, haiphano ah dino to khlai maliya, aboni tandino khlainai hinwi chongkha. Aboni tandino ang bo bai malaikha, aphuru no bo haiphano bini logi borok kwbangma tongo, ang bono khlai maliya. Aboni pore 3 din wngkha, 3 din ni pore bo taisa phaijak bukha. Aphuru no ang bono haino hai malai bukha. Haiphano aphuru khe ang taisa propose khlainai hinwi bwkhao uansugwi tini le saui no risinai hinwi bwkhao chongwi paikha. Haiphano ang bini borok khai dol tongo, ang khai saichung, haiphano lachima hai wngo, haiphano ang bongni ukolok ukolok mane hakchal khai rwtharwi naikha ta. Hakchal rwthar naimani haiphano je bwrwini bini bai tongo, ang bini baino sakha, obo sabo sa a bwrwi. Ano kisa a bwrwi bai salai de rimano, ang bono mane khe aswk khe chajagwi tongo ta, ang bono sakha. Bini bai sakha, abo ani mamani bwsajwk si, mane sai naiano. Gosika hwnkhe to ang nono sahorano ni hinai do ang sainai tabuk. Hinkhe bo aphuru no je bini mwnaino sakana, hinkhe aphuru ano ni hinkha, aphuru ang uansukha ta mane gosikana accept khaikana hinwi uansukha, aphuru ang thangkha, ni kubui ni gosika thani kok salai di. Hinkhe ang kok sana bagwi thangkha, haiphano bini mwnai hinkhe tongo ta bolongo huijagwi, hinkhe bo bini mwnaino nok rogo saui nani bagwi kirijagwi bo ang bai kok sai maliya, bini mwnaino nukjak rikha. Hinkhe abo hai kheno chwng kok sai maliya, a dino abo hai kheno chwng thangwi paikha, bobo bini nogo thangkha, ang bo nogo phaiwi paikha, kene khe salai malailiya. Abo hai kheno ang bo bai kok salai maya wngwi thangkha. Aboni jaidin tongwi aphuru khe ang bo bai teisa malaikha. Aphuru kheno ang bo bai malaiwi kok salaikha. Aphuru ni simi khai a dini simi ang bo bai hamjak laikha. Obono ani story je ani life ni real kothoma story ta. Hinkhe mo wngkha ang bo bai 2022 o hamjak laimani kok.